mi deber era sacar la precuela de uno de los episodios del Melon Sandbox. Así que aquí están. Ahora comenten la música. Y te dice motiza. Esto es el episodio precuela, así que preparaos para tremenda. Tú ya estaba muerto, güey. No, sencillo. Eso me pasa por no jugarlo. Precuelas 5 años antes. Y me bajaron de Ay, rango. qué lindo día. Oh, tú tienes maldito y yo solo tengo diamante. Y yo tengo cucarachito. Qué bonito día para no hacer nada. Bueno, mi deber es mi deber. Vamos a pasarnos a Cumplen Circles. ¡Ah, mi brazo! Ok. Tengo que seguir con los wait. ¡Mis brazos! ¡No! ¡Mis brazos! Bueno, al menos me pasé esa Cumplen Circles. Aunque necesito llamar al médico. Ahí voy. Chicos, ayúdenme. Me quedé sin brazos. Ajá, por Nuke. Por Nuke. Ahora, ¿cómo le hago? No sé. No te voy a ayudar. Estoy descansando. Dile a Apple. A sus órdenes, señor. Regrow. Atrápalo antes de que caiga el suelo. Uy, cayó el suelo. Ya perdiste. Ya perdiste, crack. No, mam. Está muerto. Gente, Cor se murió. Ignoren esa sangre. Pero reviva a mi mamá, que la van a revivirla. No la reviva. Para que veas que te voy a matar. ¿Para qué reviven a mi mamá? Revivirla. Ay, no. Espada del héroe. Compañero, ven aquí. Ok, stick el stickman. Oh no, malhechores. Voltereta. Voltereta. Mi revólver. El que me prestó Melon. No. Ah. Espada del héroe. Protégeme. Protégeme. Ay no, la espada del héroe. No. Uy, nada más que Jaime no volvió a jugar más. No, ya sabía lo que le iba a pasar. Le iba a hacer magüina. ¿Sabes qué es una magüina? La magüina es lo que le haga tragar, tragar. Bim bam bam bim bam bam bim bam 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 será bim bam bam bim bam bam bim bam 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 da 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 da.
Es hora de sacar mi poder. Eres mi joyito. Escopeta. Eres mi coquita y mi coquitoca. Mi coquita, coco. Mi coquita, mi coco. ¡Bácase! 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 ¡Au! ¡Bácase! ¡Bácase! Tengo que matarlo antes de que la espada del héroe reaccione. Si no te gustan las sorpresas, no te... ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Corre. Va, corre. Sí, corre. ¡Ajá! Vine en nombre de Stick. Acabo de llegar. Ayúdame, melón. Ayúdame. Melón. Melón. Dios mío. Estas batallas son muy intensas. Y otra coca me busqué. Me pegan cuando. Quizás esto que me presta las bombas servirá para interceptarlo. Sí, sí sirvió. Los personajes desbloqueados. Si llegaron al final del video, desbloquearon los saludos. Saludos a los que me quieran ser saludados en los comentarios. Y si llegas hasta aquí, conseguirás ver todos los personajes que tengo preparados. ¿Podemos ir para afuera a jugar? No. Esta es una versión de Toji Fushiburo de, no sé, el de Jujutsu Kaisen. Y esto es como un Goyo Satoru, pero que usa, no sé, se revive. Todo. Estos dos no los tomen en cuenta. Estos no lo tomen en cuenta. Este es mi personaje. Este es un médico.
Este no simula el fuego. Si no te gustan las sorpresas, no des... Cortes comerciales. Esto hay que poner un poquito más acá porque es un pirómano. Este es un asesino serial. Enemigo, infinito enemigo del Toji. El ángel de la muerte que ya se los mostré. Puede quitarse la gravedad para poder volar. Y el Chainsaw Man, pero malvado. Es él, pero malvado. Oye, y sus groserías. Solo tiene la de la cabeza, gente. Ahora no lo puse porque... Bueno, estos son todos los personajes que les tendré preparados por el momento. Bueno, gente, nos vemos. Y hay más aventuras por delante, así que no se los pierdan. Chaito. Acuérdense que doy saludos.